ओम गुरुब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। वक्रतुंड महाकाय कोटिसूर्य समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृष्णं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै श्री पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनीं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थः प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। ओम शांति शांति शांति। हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। धन्यवादः महोदय। गतकक्ष्यायाम् अहम् उक्तवती भवन्तः ध्वनिमुद्रणेन प्रेषयन्तु। केवलं ऋता महोदयायाः ध्वनिमुद्रणम् आगतम्। अन्ये सर्वे विस्मृतवन्तः। न न न न न उत्तरं मम स्वन्त सहायेन उत्तरं गच्छति। स्वन्त सहायेन स्वन्त सहायेन with my own help I got the answer. स्वसहायेन अथवा स्वीय प्रयत्नेन स्वीय सहायेन इति न स्वीय प्रयत्नेन उत्तर I got उत्तरं प्राप्नोमि। एवं वा? अस्तु। इदानीम् अद्य सुन्दरी महोदयायाः सन्देशमासीत् किल? ऋकारान्तशब्दानां प्रयोगं कथं करणीयम् इति। तत्र एककार्यं कुर्मः। प्रथमा विभक्तितः आरभ्य सप्तमी विभक्ति पर्यन्तं वाक्यानि वक्तुं प्रयत्नं कुर्मः वा? अस्तु। गायत्री महोदये, प्रथमा विभक्त्यां पितृ पितृ अन्यत् किमासीत्? मातृ पितृ महोदय। पितृशब्दमेव कर्ता कर्तृशब्दमपि आसीत् किल? पिता कार्यालयं गच्छति। पिता कार्यालयं गच्छति। द्वितीया विभक्ति तत्र गायत्री महोदये
एतदपि वक्तव्यं किल द्विवचनं बहुवचनमपि द्विवचनं हम्म। आवां पितरौ லாபம் வராது இல்லையா அதுக்கு ஓகேனோ எங்களுடைய மை அவ एवं नास्ति पिता कार्यालयं गच्छति इति उक्तवती किल पितरौ कार्यालयं गच्छतौ गच्छतौ इत्यस्ति वा गच्छतः सारी पितरौ कार्यालयं गच्छतः पितरः कार्यालयं गच्छन्ति पिता पितरौ पितरः अवगतम् पिता कार्यालयं गच्छति पितरौ कार्यालयं गच्छतः पितरः कार्यालयं गच्छन्ति Mahodaya, it is something similar to the same Rama Shabda and आम् एवमेव except that it is different. तत्र किम् इत्युक्ते तत्र ऋकारान्तस्य कारणेन किञ्चित् क्लेशः अनुभूयते किन्तु शब्दरूपं पिता पितरौ पितरः एवमेव Okay. द्वितीया विभक्ति महोदय इदानीं हरप्रसाद महोदय Okay. No, kleshaha means difference. क्लेशः कष्टम् एवं प्राब्लम् Okay, कष्टम्. Okay. क्लिष्टताम् अनुभूयते इत्युक्ते किञ्चित् सरलतया वक्तुं न शक्यते. Okay. महोदय एकः प्रश्नः अस्ति महोदय एवं पाणिनि व्याकरणं पाठयति वा कुत्र me there was an email and in that I saw your name again Saturday. Oh evam va I don't know whether it is you or some other Haripriya. I thought it was you only Haripriya again. Okay. Okay, so my question is, are we ready to learn that? That was my question. Tatra kinchit you can learn kintu agrimastare bhavishyati iti. Okay. You have to know samasas and all those things. Sandhi samasas. Okay, so I registered against your name. Okay, so then I think I saw that Saturday and I was like, okay, is this our Haripriya Mahodaya or some other Haripriya? I thought I'll check with you. Ahameva. Okay. So we are not ready for it yet, right? Can try. Try? Okay. Okay, then it's a different try. Actually this how we derive it Rama Shabda Ramaha. So this needs a lot many sutras. From Pratipadika Rama to Ramaha, there are many sutras involved in the process. So that I had learned long back. Now this is a different method. That was traditional method. You directly apply sutras and memorize. Here you understand and then apply the sutras like that. So it will be starting from the dhatu gana parichayaha. From there it would be starting. We can try, Mahodaya. You can try, but see how you feel. You can. How it is. Astu Haraprasad Mahodaya vadatu. द्वितीया विभक्ति पितरं पितरौ पितॄन् पितरं पितरौ पितॄन् अहं दिवंगत पितरन् स्मरामि अहं
मम पितरौ स्मरन्ति अहं स्मरामि एव। स्मरामि अहं स्मरामि अहं पितॄन् स्मरामि। हाँ, अग्रे हर्षा महोदय, तृतीया विभक्ति। अहं पित्रा सह गच्छामि। अहं पितृभ्यां सह गच्छामि। अहं पितृभिः सह गच्छामि। हिना महोदय, चतुर्थी विभक्ति। Oh, 1 minute. Pitre. Oh, 1 minute. You all can get father. के लिए अहम चतुर्थी विभक्तिः कदा आगच्छति? चतुर्थी विभक्ति या पित्रे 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 पितृभ्यः पितृभ्यां पितृभ्यां पितृभ्यः वयं पितृभ्यः एकवचने वदतु। प्रथमम् एकवचने वक्तव्यम्। अहं पित्रे उपनेत्रं ददामि। अहं ददामि किल? अहं ददामि। आवां पितृभ्यां युतकं ददतः। आवां ददतः। नो ददावः। वयं पितृभ्यः स्यूत ददामः। स्यूतं ददामः। अग्रे अग्रे प्रिया महोदय वा? पंचमी विभक्ति। हर्षा महोदय। हर्षा महोदयायाः अभवत्। निर्मल महोदय। निर्मल महोदय अस्ति वा? पंचमी विभक्तिं वदतु महोदय। पितुः पितृभ्यां पितृभ्यः। So sentence पंचमी। अहं पितुः धनं यच्छामि। धनं स्वीकरोमि। अहं पितृभ्यां धनं स्वीकरोमि। अहं पितृभ्यः धनं स्वीकरोमि। प्रिया महोदय, षष्ठी विभक्ति। महोदय, पितुः उपनेत्रं तत्र अस्ति। पित्रोः स्यूतः अन्यत्र अस्ति। पितॄणां युतकानि
कपाटिकायाम् अस्ति। कपाटिकायां सन्ति। कपाटिकायां सन्ति। युतकानि बहुवचनं किल, अतः सन्ति। अग्रे रमेश महोदय अस्ति वा? नास्ति इति मन्ये। ऋता महोदये वदतु, सप्तमी विभक्ति। सुन्दरी महोदय। No, I will be the first. Okay. महोदय, अहं न स्मरामि, अत्र पठामि, वदामि। पितरि पितरौ पितृषु। मम विश्वासं पितरि अस्मि। अस्ति। विश्वास अस्ति। मम विश्वासः पित्रोः अस्ति अस्ति एव, मम इति अस्ति किल, अतः। मम विश्वासः पितृषु अस्ति. It goes with vishwasa. Vishwasa is the karta here. That's why asti. तत्र प्रथम वाक्ये विश्वासम् इति उक्तवती। अतः विश्वासः वा विश्वासं वा? विश्वासः। विश्वासः। अस्तु। इदानीम् अवगतं वा सुन्दरी महोदये? इतोपि अभ्यासम् आवश्यकं वा? No. अवगतं? Fine. अस्तु। इदानीम् अग्रे भवती एव पठतु। तत् कथा अस्ति किल, प्रवेशपुस्तके प्रथमकथा अस्ति, तत् पठतु। पेज नंबर 20 वा? 20तमे 19तमे पृष्ठे अस्ति बुद्धिमान् शिष्यः। बुद्धिमान्। सुन्दरी महोदय। काशीनगरे एकः पण्डितः वसति। पण्डितसमीपम् एकः शिष्यः आगच्छति। शिष्यः वदति, आचार्य, विद्याभ्यासार्थम् आगतः। पण्डितः शिष्य बुद्धिपरीक्षार्थं पृच्छति, वत्स, देवः कुत्र अस्ति? शिष्यः वदति, गुरो, देवः कुत्र नास्ति, कृपया भवान् एव समाधानं वदतु। सन्तुष्टः गुरुः वदति, देवः सर्वत्र अस्ति, देवः सर्वव्यापी, त्वं बुद्धिमान्, अतः विद्याभ्यासार्थम् अत्रैव। अस्तु। इदानीम् अत्र प्रत्येकं पदं वयं कः विभक्तिः एतत् सर्वं जानीमः वा? काशीनगरे सप्तमी विभक्ति। No, it's one by one. one by one एव क्रमेण गच्छामः। रमेश महोदयस्य अन्तर्जालसमस्या अस्ति, अतः सः वक्तुं न शक्नोति। अस्तु। काशीनगरे, तत्र सप्तमी विभक्ति सम्यक् एव। पुल्लिङ्गः वा स्त्रीलिङ्गः वा, एतत् सर्वमपि वक्तव्यम्। गायत्री महोदय वदतु। काशीनगरे नपुंसकलिङ्गं सप्तमी विभक्ति। नगर तत्र नगरम् एकवचनम्। अस्तु। हरप्रसाद महोदय। Which is the next one? एकः पण्डितः। एकः पण्डितः।
प्रथमा पुल्लिङ्गशब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचन पण्डितशब्दः पण्डितशब्दः अग्रे हर्षा महोदय वसति वसति इज अ क्रियापदम एकवचन प्रथम पुरुष धातु धातु वस वस वस् धातुः वस धातु परस्मैपदी परस्मैपदी सम्यक् अग्रे हीना महोदय पंडित समीपम एक वचन प्रथम पुरुष तत्र एकवचनं प्रथमपुरुषः एवं वक्तव्यं भवती संस्कृतछात्रा किल हिन्दी छात्रा वा सम्यक् वदतु पंडित समीपम एक वचन प्रथम पुरुष प्रथमपुरुषः नपुंसकलिंग प्रथम तत्र प्रथमपुरुषः वा पंडितसमीपम समीपम इज अव्ययम नो इट इज अव्यय समीपम वदतु भवती वदतु अहं पृच्छामि अहं न जानामि भवती वदतु पंडित समीपम एतदेव परीक्षा इदानीं परीक्षायां सन्ति सर्वे पंडित समीपम इज अ joint word with अव्यय समीपम सर्वे अन्य कोऽपि वक्तुम् इच्छन्ति वा पंडितः समीपं महोदय न पंडितसमीपम् इति एकमेव पदम् no पंडितः समीपं so because of sandhi we have lifted समीपम is अव्यय पंडित I mean समीपम is two द्वितीया विभक्ति एकवचन no it is not अव्यय वदन्तु वाक्यं पूर्णं पठन्ति चेत् अवगन्तुं शक्यते पंडित समीपम I don't remember the एकः शिष्यः आगच्छति पंडित समीपम so it is a द्वितीया एक वचन एवं वा सर्वेषां सम्मतिः अस्ति अत्र सम्मति सम्मति ददामि अस्तु पंडितसमीपम् इति न वदतु पंडितसमीपम् इति पदम् अस्ति किल तत् you must tell with confidence निश्चयेन एतदेव I mean I don't I'm 100% positive it is two द्वितीया विभक्ति एकवचन अस्तु एकः शिष्यः अग्रे का वदति निर्मल महोदय वदतु एकः शिष्यः इस् एकवचनं प्रथमा विभक्ति पुल्लिङ्गं शिष्यशब्दः एकः इति तत्र समानाधिकरणम् अस्तु अग्रे कृपया वदतु हरप्रसाद महोदय किं कः वदति समानाधिकरणम् एकः शिष्यः किं महोदय समानाधिकरणम् इत्युक्ते किं समानाधिकरणं शिष्यः is
pullinga word, Pratama Vibhakti Ekavachana. The word Eka, it is Ekaha, Ekam, Eka in all the three lingas. But since Shishya is a masculine, we have to use Ekaha. Samyak. Bahut samyak. धन्यवादः. So it is a visheshana, no? Visheshana. Agachati. अहं वदामि महोदय. आगच्छति क्रियापदं, प्रथमपुरुष, एकवचनं, परस्मैपदी. धातुः गच्छ धातु. गम धातुः आङ् उपसर्गपूर्वक, अतः आगच्छति इति. अस्तु, अग्रे अग्रिमवाक्यं पठन्तु. का पठति? ऋता महोदय वा? आम्. शिष्यः वदति. शिष्यः वदति. शिष्यः वदति. शिष्यः प्रथमा विभक्ति एकवचन शब्दः. वदति धातु, वद धातु, परस्मैपदी एकवचन. Shall I move? आचार्य विद्याभ्यासार्थम् अहम् आगतः. आचार्य संबोधन अस्ति. विद्याभ्यासार्थम्. Here vidya abhyas artham. There are three parts. Vidya abhyas artham means artham is a avyaya. It means for. Means I have come for learning, studying. तत्र विद्याभ्यासार्थम् इति अव्ययं वा? हरप्रसाद महोदय वदतु. न महोदय, विद्याभ्यासार्थं तत्र वाक्यमस्ति विद्याभ्यासार्थम् अहम् आगतः. Vidya is striling, no? न तत्र विद्याभ्यासार्थम् इति एकपदमेव. एकं पदम्. Yeah, see, for avyaya, it does not, I mean, the artham is an avyaya which does not convey any linga or vachana or vibhakti. Now, vidyabhyasartham, for the sake of education, it doesn't, I don't think it has got any, it is an avyaya, whole thing is an avyaya. Mahoday, it can be vidyabhyasaya, then it is chaturthi vibhakti. But it can be written as vidyabhyasartham also. So it's not vibhakti. It is a vibhakti, no? So vidyabhyasaya. Fourth. Then also the same meaning. तत्र द्वितीया न आगच्छति. किमर्थम् इत्युक्ते यथा ऋता महोदयया उक्तं किल, विद्याभ्यासाय चतुर्थी आगच्छति. अत्र अर्थम् इति दत्तमस्ति, अतः द्वितीया न आगच्छति, अव्ययम् एव इति निश्चयं करणीयम्. अस्तु, अग्रे. अहम् आगतः उत्तमपुरुष. अहं प्रथमा विभक्ति उत्तमपुरुष. अश्वत् शब्दः.
तत्र अहम् इति अस्तु अस्मत् शब्दः अस्मत् अस्मत् शब्दः शब्दः आगतः आगतः कः प्रत्ययः आगतः is it प्रत्ययं अच्छा। पठितवन्तः किल या आम् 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 कः प्रत्ययः गायत्री महोदय वदति वा Mother, A is there. अहं वदामि वदतु महोदय ओके आगतः भूतकालः मध्यमपुरुष एकवचन गम धातुः तत्र मध्यमपुरुष इति आगच्छः न न न आगतः आगतः तत्र आगतः आगतः it is also from it comes I believe from does it come from भवन्तः त प्रत्ययं पठितवन्तः वा प्रत्यय means आगतः आगता आगतम् एतत् सर्वं पुंलिङ्ग न पठितवन्तः no is it not agachati becomes agata agatah न न तत्र अन्य प्रत्ययम् अस्ति तद् भवन्तः प्रायशः न पठितवन्तः अस्तु चिन्ता नास्ति अग्रे गच्छामः गायत्री महोदय वा सुन्दरी महोदय वा पंडितः it is पंडितः शिष्य बुद्धि परीक्षय परीक्षार्थं पृच्छति पंडितः प्रथमपुरुषः प्रथमाविभक्तिः किल प्रथमाविभक्ति पुल्लिङ्ग एकवचनं पंडित शब्दः शिष्य बुद्धि परीक्षार्थं 3 words together the same अव्यय पृच्छति again क्रियापदं एकवचनं तत्र धातुः कः is it pritch पृच्छ धातुः पृच्छ गीप्सायाम् इति पृच्छति प्रथमपुरुषः एकवचनं प्रथमपुरुषः एकवचनं is it first gana right first gana गण न तत्र गणे न इदानीं गणे न गच्छतु पृच्छति तस्य परस्मैपदी वा भवत् इदानीं परीक्षा दृष्ट्या किम् आवश्यकं तदेव वक्तव्यम् अत्र अग्रे वत्स देवः कुत्र अस्ति वत्स संबोधन प्रथमा विभक्ति पुंलिङ्गः देवः प्रथमा विभक्ति पुल्लिङ्गः कुत्र अव्ययम् अस्ति अधातु प्रथमपुरुष एकवचनम् अग्रे what is the next sentence I don't have the book
शिष्यः वदति शिष्यः वदति शिष्यः प्रथमा विभक्ति एकवचन शिष्यपदं पुल्लिङ्गः वदति वद धातु परस्मैपदी प्रथम पुरुष एकवचन सम्यक् अग्रे हर्ष महोदय गुरो देवः कुत्र नास्ति गुरोः संबोधना प्रथमा तत्र विभक्ति गुरोः इति नास्ति गुरो गुरो हे गुरो एवं गुरो प्रथमा विभक्ति संबोधन प्रथमा संबोधन विभक्ति संबोधन प्रथमा विभक्ति एवं वक्तव्यं संबोधन प्रथमा विभक्ति देवः प्रथमा विभक्ति पुल्लिङ्गः एकवचनम् तत्र देवः पुंलिङ्गशब्दः प्रथमा विभक्तिः एकवचनम् एवं वक्तव्यम् you maintain the same order. If you keep on interchanging, you may miss something. So prathama that's is why always follow the same pattern while answering. Then you will not have any confusion. Okay. So devaha pullinga shabdah prathama vibhakti ekvachanam. Kutra avyaya padam nasti क्रियापदम एकवचनम अस्ति अस्ति न अस्ति न अव्ययम् अस्ति इति 3-1 प्रथम पुरुष एकवचन अग्रे कृपया भवान् एव समाधानं वदतु कृपया इस् अव्यय भवान् कृपया अव्ययं नास्ति किल अव्ययं वा I think so it is अव्यय No, I thought it was a एकवारं I thought it was a स्त्रीलिंग पदम स्त्रीलिंग कृपया तृतीया विभक्ति सीतया कृपा से हिंदी कृपा के साथ सीतया कृपया okay so it is a prathama एक वचन कृपा शब्दः कृपा शब्दः इट इज एक वचन तृतीय विभक्ति सेम ऑर्डर यू हैव टू फॉलो तृतीया विभक्ति ही एकवचनम् that should be the order लिंग फर्स्ट नाम स्त्रीलिंगः स्त्रीलिंगः कृपा शब्दः स्त्रीलिंगः कृपा शब्द स्त्रीलिंग प्रथम एक वचन विभक्ति तृतीया विभक्ति एक वचन सेम ऑर्डर यू हैव टू फॉलो ओके भवान भवान इज एक वचन पुनः सेम ऑर्डर यू हैव टू फॉलो भवत् शब्दः भवत् भवत् शब्दः पुंलिंगः पुल्लिंगः एक वचन प्रथमा विभक्ति ही एकवचन प्रथमा विभक्ति एक वचन भवत् शब्दः भवत् पुल्लिंगः पुल्लिंग प्रथमा विभक्ति एकवचन ओके एव इज अगेन अव्यय समाधानम it is pulling
द्वितीया विभक्ति एक वचन. Is it Pullinga, it is a- Mahodaya? समाधानः. समाधानः. And vadatu, it is a vad dhatu. You check in the dictionary once. Samadhanam. Mahoday agre vadatu. Te pashyanti dictionary मध्ये कोशे पश्यन्ति वदतु तस्य भवति. Vadatu is a vad dhatu. लोट लकार. प्रथम पुरुष एक वचन. तत्र परस्मैपदी वा आत्मनेपदी वा तदपि वक्तव्यम्. परस्मैपद प्रथम पुरुष एक वचन. अग्रे. Is not Parasmaipada, Parasmaipadi. परस्मैपदी दीर्घम् अस्ति तत्र. Yeah. Okay, परस्मैपदी. आत्मनेपदी and परस्मैपदी. Okay. अग्रिमवाक्यं निर्मल महोदय पठति वा? Ma'am, I don't have the book with me. सन्तुष्टः गुरुः वदति. Santushta Guru is Visheshana, is Santushta is Visheshana. Guru Pratham, sorry, the order was Guru Shabda, then Prathama Vibhakti, Pullinga, Ekvachanam. Guru Shabda. Tatra Ukaranta Pullinga. Evamapi Vaktum. If you want to maintain the order, Ukaranta Pullinga Shabda. Okay. Ukarant Pullinga Shabda. Then Prathama Vibhakti. Ukaranta Pullinga Guru Shabda. Prathama Vibhakti Ekavachanam. Vachanam. And then Santushta is following the same Guru's thing. Visheshyam Anusarati. Yeah. Vadati is Vadadhatu. Pratham Purush. Ekvachanam. Then Tatrapi same order. Vad dhatu. Parasmaipadi va atmanepadi va. Parasmaipadi. Vad dhatu parasmaipadi. Tadanantaram lat lakaraha. Lat lakara pratham purusha ekavachanam. Ye. Samyak. Agre. Priya Mahodaya. देवः सर्वत्र अस्ति. देवः दिव् धातु. देवः देवशब्दः. नामपद. देवः नामपदं. पुल्लिङ्गशब्दः प्रथमा विभक्ति. अकारान्त पुल्लिङ्गः देवशब्दः. अकारान्त पुल्लिङ्गः देवशब्दः. प्रथमा विभक्ति लट्लकार. Not Latlakara. लकार नास्ति तत्र. नामपद. नामपद एकवचनम्. अकारान्त पुल्लिङ्ग देवशब्दः. अकारान्त पुल्लिङ्गः देवशब्दः. प्रथमा विभक्ति एकवचनम्. एकवचनं. सर्वत्र. सर्वत्र अव्ययपदम्. अव्ययम्. अस्ति. अस्ति महोदय. That's also this is क्रियापदम्. क्रियापदम्. अस्तातु. अस्तातु. अस्ति. तत्र भूधातोः अपि आगच्छति वा? अस्ति इति. भवति. भवति. अस्तु. अग्रे. My turn. आम् महोदय. देवः सर्वव्यापी. Shall I do Deva?
Again, devah, akarant pulling, prathama vibhakti ekavachanam. Ekavachanam. Then sarva vyapi. Sarva vyapi. Sarva is a एकमेव पदं सर्वव्यापी इति एकपदमस्ति. Mohoday, what is it then? Avyay? No. वदतु. No. You have to tell me. Otherwise Haraprasad Mahodaya will tell. Sarva vyapi. Kriya padam is hidden here, asti, but sarva vyapi I am unable to tell. Please. Haraprasad Mahodaya vadatu. Sarva Vyapi it means exists everywhere. Vyapi I'm not sure, but Sarva is No. Don't worry about Sarva. There's a single word here. Sarva okay, Vyapi. Sarva Vyapi. Sarva Vyapi. I'm not sure, Mahoday. Visheshana. Because Vyapi. No, it is. Because Vyapi. Striling. Striling. Koshe anveshanam karaniyam. Whenever you have a doubt, go and check in the dictionary. Then you will get the answer. Agree. You tell me, Mahoday. Sundari Mahoday patati va? Mahoday? No, Sarva Vyapi, which? Is it a striling like Nadi? No. Striling. It comes for Ishvara. Ishvara sarva vyapi asti. Ishvara, another Visheshan for Ishvara. It is a Visheshana pada. Evam nasti. Visheshanam asti tatra क्लेशः नास्ति, किन्तु अत्र व्यापी इति तद् व्यापी शब्दस्य व्युत्पत्तिं वदतु. हीना महोदय वदति किन्तु Sarva Vyapi asti means asti is a hidden kriya pada in this sentence. अस्ति तस्य चिन्ता नास्ति, अस्माकं चिन्ता अस्ति व्यापी शब्दस्य व्युत्पत्तिः कः इति. It is another व्यापिन् वा नकारान्त शब्दः वा एवं पृच्छामि. Is it like Nadi? No. It is like Ikaranta. न, तत्र व्यापिन् इति विज्ञानी अस्ति किल, विज्ञानी तत्र तस्य प्रातिपदिकं किम् इत्युक्ते विज्ञानिन् नकारान्त. विज्ञानी, विज्ञानिनौ, विज्ञानिनः एवं पुंलिङ्गे. पुल्लिङ्ग एव तत्र ईकारान्तः नास्ति, विज्ञानिन् इति नकारान्त शब्दः. it will be like a Bhagwan. नकारान्त शब्दः. अत्र व्यापिन् इति नकारान्त शब्दः. नकारान्त शब्दः. So it is very different. We are not done in the class, no? No. No, we are not. विज्ञानी इति पुंलिङ्ग शब्दः स्त्रीलिङ्गे कथं भवति? विज्ञानिनी, विज्ञानिन्यौ, विज्ञानिनी एवं भवति किल? तथा. अस्तु, चिन्ता नास्ति, अधिकम् इदानीं न कुर्मः, अग्रे गच्छामः. त्वं बुद्धिमान्.
त्वं युष्मत् शब्दः मध्यमपुरुषः एकवचनं तत्र युष्मत् शब्दः वदति चेत् तत्र त्रिषु लिङ्गेषु समानः तथा वक्तव्यं विभक्तिरूपेण। प्रथमा विभक्तिः एकवचनं वा? प्रथमा विभक्ति एकवचनं। बुद्धिमान्। So it will be like a Karin, no? Karin shabda. Karin, no? Karin Shutra means that will come. According to Karin, that all the vibhakti will come. Yes. Buddhiman. That is to Namapadam, Mahodaya. Buddhiman evamev. Bhavan tatha. Oh, like Shaktiman. Shaktiman. Buddhiman. अन्य प्रत्ययः आगच्छति तद् अग्रिमस्तरे भवन्तः पठिष्यन्ति अतः चिन्ता न करणीया। अग्रे अतः विद्याभ्यासार्थम् अत्रैव वस। अतः अव्ययम् विद्याभ्यासार्थं विषय that too is अव्ययम् अत्रैव that is also अव्ययम् महोदय। अत्रैव वस अत्र एव that is also अव्ययम्। then वस धातु परस्मैपदे वस् धातु मध्यमपुरुष एकवचनं। लकारः कः? लकार लङ् लकार लङ् वा? लोट् लकार। इदानीं तत्र प्रश्नाः सन्ति। पण्डितः कुत्र वसति? हरप्रसाद काशीनगरे। पंडितः काशी नगरे वसति। Oh, I wanted to give a Bhutakala word. वदतु। पंडितः काशी नगरे आसीत्। अग्रे पंडितः किमर्थं प्रश्नं पृच्छति? हर्षा महोदय। पंडितं विद्याभ्यासार्थं शिष्यं प्रश्नं पृच्छति। विद्याभ्यासार्थं नास्ति। पंडितः प्रश्नं पंडितः शिष्य बुद्धि परीक्षार्थं प्रश्नं पृच्छति। हीना महोदय। संतुष्टः गुरुः अन्ते किं वदति? संतुष्ट गुरुः अन्ते शिष्यं किं वदति? अच्छा, किं वदति? वदति त्वं बुद्धिमान् अतः विद्या अभ्यासार्थं अत्र एव वस इति युक्तम् इति वदति। अस्तु, इदानीं प्रश्नपत्रिकां किञ्चित् प्रश्नपत्रिकातः अभ्यासं कुर्मः वा? महोदय, July 21 we discussed in the tutorial महोदय। अत्र इदानीं फेब्रुवरी 2020 अस्ति। January 21 अस्ति। January 21 महोदय। एतदेव फेब्रुवरी 2020 इत्यस्ति। Jan or February maybe। तत्र किं भवति इत्युक्ते
किं भवति इत्युक्ते केचन केन्द्रे जनवरी मासे भविष्यति, अन्यत्र फेब्रुवरी मासे भविष्यति। यतः फेब्रुवरी इत्यस्ति। इदानीं कः वदति? निर्मल महोदय वा? आम्। स्फुरति परस्मैपदी। लिखतु प्रेरणा। दास्यामि भविष्यत्कालः। कंपते आत्मनेपदी। अखादत् भूतकालः। अत्र किञ्चित् प्रश्नाः सन्ति वा? महोदय, लिखतु प्रेरणा कथमस्ति? प्रेरणा इत्युक्ते तत्र लोट् लकारः। तत्र आज्ञा अथवा रिक्वेस्ट और ऑर्डर एवं। आज्ञा, प्रार्थना, अनुमति एंड आमंत्रण। आमंत्रण वा आमंत्रण वा? आमंत्रण। अग्रे। Mahodaya, will it be in Tamil like this or in just in English? Tamil and English both. Why Tamil? It is from Rajapalayam. Oh, okay. But in our exam, it will be in Kannada and English. Oh, no, okay. No. If it is from Karnataka, it will be Kannada and English. If it is from Tamil Nadu, it will be Tamil and English. But which one will be for us? This only. Oh, Tamil. Okay. Agre. अहं वदामि महोदय। वदतु। 52, 52 250, 67 सप्तषष्टिः, 45 पञ्चचत्वारिंशत्, नवनवतिः, 11। Mahodaya, for can you just go up a little bit? I want the first one she said. Dvi, should it be dva? No. Dvipanchashat. Okay. Mahodaya, for 9, can we say एकोनशतं? एकोनशतमपि वक्तुं शक्यते, किन्तु this is easier. नवनवतिः। अग्रे। कृता महोदय वा? आम् महोदय। Name these. शुकः, नेत्रं, मापिका, आम्रफलं, छत्रं, वातायनं, कृषकः, घटी, then करंडकः, द्रोणी। Are we supposed to say the time or just Gati, Mahodaya? Name these इत्यस्ति किल? Name these. घटी एव। Okay. समयमपि वदतु, चिन्ता नास्ति। अत्र वदतु, परीक्षायां न। पादोनषट्वादन. Then Droni and Marichika. Marichika. Yeah. Agre. Odd word. Parvati,
Marute, Modate, Haste. Odd man out, Haste. किमर्थं? See, parvate ityukte no, you are right. I'll tell you. Parvate is in parvata. Kim Parvata? Parvate. Marute, Haste in the hand. Marute means? In Maruti. In Maruti. So Modate. Modate. Like happy. Mudaharshe. So it is a Kriya Pada, no? It's a Kriya Padam. Anyat sarvam Anapadi Kriya Padam. Anya padani nama padani santi. Atra Kriya Padam. Yes. Dasha Kumara Charitam. Raghuvamsham. Kumara Sambhavam. Meghadutam. Meghadutam, there are Kalidasas. So Dashakumara. Ekanimisham Gayatri Mahodaye. Let her speak. Sundari Mahodaye is telling us. It is Raghuvamsham, Kumara Sambhavam, Meghadutam, they are Kalidasas. So Dashakumara Charitam. Very good. Dashakumara Charitam kena rachitam? That I don't know. That also you should know, no? I think it is there in your book. Bhattoji? Is it Bhattoji? No. Dashakumara Charitam, Dandi. Dandi Mahakavi wrote Dashakumara Charitam. Okay. There is one this thing, no? Like Subhashitam. What is that? Upama Kalidasasya Bharavehe Artha Gauravam Dandinaha Padalalityam Maghe Santi Trayogunaha. Kalidasa is an expert in Upama Alankara. He gives a lot many Upama ityukte kim vadanti? Simile. Bhashayam. Simile. Yeah. Upama Kalidasasya. Bharavehe Artha Gauravam. There is so much of depth in what Bharavi writes. Dandinaha Padalalityam. Very easy words would be used. There is a Lalityam. Ityukte Saraltaya Patitum Shakyate Evam. Maghe Santi Trayogunaha. In Magha, you can find all the three qualities. Magha is an author. Magha. Yeah. He wrote Shishupalavatham. Can you send this one, Mahodaya, in the WhatsApp? Okay, thank you. Tankanam Krutva Preshayam. What did he write? Magh. You were just telling. Magha Shishupalavatham. Yeah, correct. One is Karoti, Karomi, Kuruta, Kuruvanti. Mahodaya Samyak na Shruyate. Karoti, Karomi, Kurutaha, Kuruvanti. So the first three Ekavachana, Kuruvanti, Bahuvachana, so that is odd man out. Punaha ekavaram chintayatu. Karoti, Karomi, Kurutaha, Kurvanti ityasti kila. Karoti, Prathama Purushaha. Prathama Purusha. Karomi iti Uttama Purusha. Ekavachanam. Ekavachanam. Kurutaha Prathama Purusha. Prathama Purusha Dvivachana. Bahuvachana. And Kurvanti Prathama Purusha
It is karomi. It is karomi with Bahuvachana. drought. So karomi is out. Karoti, kurutaha, kurvanti. Kurvanti. Yeah. Oh, okay, okay. I was thinking about singular plural. Okay. Karoti, kurutaha, karomi. Karoti. तत्र महोदय करोति कुरुतः कुर्वन्ति इति प्रथमपुरुषः एकवचनं द्विवचनं and बहुवचनं च करोमि इति उत्तमपुरुषः अस्ति एकवचनं अतः अवगतम् अवगतम् then ज्योतिषं निरुक्तं मासः शिक्षा मासः is out, they are from Vedangas. ज्योतिषं निरुक्तं शिक्षा व्याकरणं ज्योतिषं छन्दस् एतत् सर्वं वेदाङ्गानि षड् वेदाङ्गानि इति भासः इति सः नाटकानि रचितवान् संस्कृत 14 नाटकानि रचितवान् भासः तदपि बहु कालपर्यन्तं अस्माकं समीपे न आसीत् 1914 in that year when T.L. Ganapati Shastri he got all the natakas, all the 14 natakas from a well. Somebody had to protect them from foreigners destroying them. Somebody had thrown it in well, actually. He got it from that well, and then they started printing more copies of this. He got the manuscripts, and it was in Talapatram. So for almost 500 years, his natakas were lost. And it is very beautiful. When you go to a much higher level, you should read his natakas. So beautifully he writes. Right now I am doing his Abhisheka Natakam in a class. So it is so, they are all enjoying so much. It's really beautiful. Okay. It is very motivating. We can read that. It is in easy language, or we? No. Kinchit, you have to study further. Then maybe after Parichaya you can read. Okay. Now also you can try. There is no harm. But now if you want to read also, do it after your exam. Now your focus should be on your exam. Nothing else. Okay. Okay. Agre. Diva. Sayam. Samyak. Idanim. No. Diva means during the day. No, Samyak is the different. Samyak is the odd one out. All other times. Diva day, Sayam evening. Idanim means now. Idanim now. So all denote the time. So Gayatri, it is not your turn. No, she said she is not able to do, so I am helping her. No, let teacher help her. I want to know what is Diva. Diva is day. Day. Okay. Diva, Sayam, Idanim, they represent time. Samyak is the odd one out. Sundari Mahodaya, the way I remember Diva is from Divakara. Yeah. Yeah, now I'll. Yeah. Divakara. Divakaraha. Divakaraha. Suryasya aparam nama. Agre. Change into singular. Kamalani kasare santi. Kasya? No. Whose turn is this? Gayatri. Gayatri. Kamalam. Kamalani kasare santi. Kamalam kasare asti. Kasare. Kasare asti. Yuyam
किं कुरुत त्वं किं करोषि वयं ग्रामम् आगच्छाम अहं ग्रामम् आगच्छामि Agachami. Okay. agachama ityasti kila. आगच्छाम आगच्छामि वृषभाः चरन्तु वृषभः चरतु कार्याणि वर्धन्ताम् कार्यं वर्धन्ताम् कार्याणि वर्धन्तां कार्यं so that वर्धन्तां should be okay कार्यं It should be singular. वर्धन्त Vardha. Who will say? वर्ध वर्धत कार्यं वर्धत Vardhatam, vardhetam, vardhantam. Kila. Atmanepadhyam lot lakare. Vardhatam, vardhetam, vardhantam. Ataha ekavachane karyam Vardhetam. vardhatam. Vivachane vardhetam. Bahuvachane कार्यं वर्धितं vardhantam. Avagatam? Yeah. I said वर्धताम् only in the beginning then I changed कार्यं वर्धताम् That's why I told you people, you have to every day you keep reciting shlokas or not, we don't know. Till your exams are over, you should keep on repeating these lakaras. Okay. Ammode. Afterwards, you can resume your shlokas. Till then, you keep on practicing this. Agre. वयं श्वः कथां पठिष्यामः अहं श्वः कथां पठिष्यामि एताः पत्राणि प्रेषितवत्यः एषा पत्रं प्रवेशति प्रेषितवती एषा पत्रं प्रेषितवती अग्रे एषा पत्रं हर्ष महोदय No, myself, yeah. What is the question? Fill in the blanks with given words. Antaha, uchchaihi, upari, adaha, bahihi. Ekasmin nagare vidyalayah asti. Tasya nama Bharati Vidyalayah. Vidyalayasya prakoshthaha. Vidyalayasya bahihi prakoshthaha kridanganam cha santi. Bahihi. Bahihi na mahodaya. Oh, maybe prakoshthaah kutra bhavanti? Prakoshthaah is a room. It but how come Kridanganam? Kridanganam api bhavati. Within the complex, some schools have Kridanganam. It need not be a bigger one, but there is a playground. So what is the answer you are saying? It should be antah. Antah. Okay. Oh. Antaha prakoshthaah kridanganam cha santi. Okay. See, in countries like this, desert countries, you cannot have the Kridanganam outside because it is too hot.
So in such places, they will have the Kridanganam also within the Vidyalayam. So is it like a quadrangle? Yeah. Oh, okay. Here, they can't survive in too much of heat. So every place, wherever you go, there is AC. I see. Okay. So Vidyalayasya antaha prakoshtaha kridanganam cha santi. Kridanganasya madhye stambah asti. Tasya upari ध्वजः अस्ति. बालाः प्रार्थनां कर्तुं प्रकोष्ठम् अन्तः प्रकोष्ठात् from the room कर्तुं प्रकोष्ठात् बालाः प्रार्थनां कर्तुं प्रकोष्ठात् अधः आगच्छन्ति. न बहिः. बालाः प्रार्थनां कर्तुं प्रकोष्ठात् बहिः आगच्छन्ति. So we can use okay. So we can use these words multiple times. Okay. Te So here multiple times. We have see, Vidyalayasya antah prakoshtaah kridanganam cha santi. Yeah. Tasya upari dhvajah asti. Prarthanam kartum prakoshtat bahihi agachanti. Where did you use multiple times? Oh, okay. Prarthanam kartum prakoshtat bahihi agachanti. Okay. Te what else is remaining here? Uchchaihi upari. No, upari is done. Uchchaihi. Then one more word is remaining. Adaha. No, antaha we did. Adhaha. Oh, adaha. Yeah, adaha. Te adaha upavishanti. They sit down. Yeah. Kakshayam balaha patam. Oh, uchchaihi patam patanti. Te sarve uttamaha balakaha. Avagatam? Okay. Agre. Mahoday, just eka prashna asti. I read that tisthati and uttisthati. I am a little bit confused. What is the meaning of tisthati? Sitting? Tisthati, he is there like that. Standing. Saha tatra eva tisthati. He stays. It's not sitting. Upavishati is the sitting. Upavishati is it. Uttisthati is standing. Stand up. Okay. Okay. I get confused. Sorry, Mahoday. Shamatam. Dhanyawada. No, there is no need. I too keep on getting confused. No? I learn along with you. Astu. Agre? Yeah. Choose the correct word. Amra vrukshe kati katham kiyat falani santi.
आम्रवृक्षे कति फलानि सन्ति? How many? भवतः जीवनस्य लक्ष्यं किं किमर्थं कः? भवतः जीवनस्य लक्ष्यं किं? किमर्थं? No, no. Kimmeva. Kimartham. What is the use? Ganga Nadi. गंगा नदी कदा कुतः किं प्रवहति? कुतः प्रवहति? गंगा नदी कुतः प्रवहति? सीता कति कदा का विद्यालयं गच्छति? सीता कदा विद्यालयं गच्छति? पायसं कथं किं कुतः अस्ति? पायसं कथम् अस्ति? Agre. Okay. Correct the verb in the following sentence. Saha vadasi, saha vadati, saha aham agamishyamaha. Swaha aham agamishyami. Sa jalam apiban. Sa jalam apibat. Vayam agachami. Vayam agachamaha. Bhavati abhyasam kurvantu. Bhavati abhyasam karotu. Karotu. Yeah. Nirmal Mahodeva. Guru patam patitvan. Balaha patam patitva graham gachanti. Gita katham shrotum ichhati. Tvam mam Snatum graham gaccha. No. Tvam mam. Okay, I'll just come back to that. Then saha snatum nadim gacchati. Te karyam samyak kritavantah. So only one is remaining. Tvam mam uktava graham gaccha. By elimination. By this works many times. Exam technique. Yeah, exam technique. Then only you will save time in the exam. Yeah. Astu. Agre? Priya Mahoday. Aham vadami. Choose the correct vibhakti form. Latayam anekani drakshafalani santi. Chanakyasya udajam nagarat bahihi asit. Kakah shilakhandhan anayati. Sadhuhu vrishchikam hastaya grihitavan. Hastaya va? Sadhuhu vrishchikam haste grihitavan. Kimartham? Tritiya vibhakti. No. Saptami. Grihitavan is hold. Okay. In the Vrishchika. Okay, holding the scorpion in the hand. Okay. Vrishchika. In the hand. Yeah, in the hand. Saptami vibhakti. Haste. Aham mama paropakara swabhavam kadam tyajami. Mama paropakara swabhavam kadam tyajami.
शिष्यः वदति Mohodaya, what is Uttajam? Uttajam is hut. Hut. Okay. शिष्यः वदति गुरवे नमः Gurave Namah. Agre, Ruta Mahodeva. So make 5 sentences using the following words, phrases. सा कथां लेखितुम् इच्छति. Ichchati. इच्छति. ते स्नात्वा पूजां कुर्वन्ति. अहं वन्दे. अजाः चरन्ति. What is left? Vayam. वयं नमामः. सम्यक्. Sundari Mahodaya. चन्द्रगुप्तस्य पत्नीः कः? Mantri. मन्त्रीः कः? No, Mantri. मन्त्री कः? चन्द्रगुप्तस्य मन्त्री I forgot his name. चाणक्यः. Chanakyaha. कः धनम् Ichchati. कः धनम् इच्छति? रामः सोमः रामः I have not completed that part, Mahoday. एवं वा? अस्तु, एकं कार्यं कुर्वन्तु. इदानीं समयः अपि अभवत्, अतः एतत् सर्वं गृहे सम्यक् अभ्यासं कृत्वा किञ्चित् प्रश्नाः सन्ति चेत् मां पृच्छन्तु ध्वनि माध्यमेन दूरवाण्या. What remains, Mahoday? Further? Anything left? Oh, many things left. Okay. इतोपि सन्ति बहूनि. सर्वं समापयन्तु. अस्तु, समापयामः. ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः. हरिः ॐ. धन्यवादः. धन्यवादः.